mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona wopirira mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona. Tikulandireni soni ku programu yathu ino ya Kudziwa Baibulo Langa, ndipo tsiku la leronso monga mwa nthawi zonse muli ndine m'bale wanu Vinjero Gondwe. Tikumbere programu imene amatipatsira ndi Lilongwe School of Biblical Studies ku Lilongwe ku Mitundu. Pa gawo lino lokudza programu imene ya Kudziwa Baibulo Langa takhala tikuphunzirapo zokhudzano zozizitsa. Ino ikozokhala programu yathu yachitatu pamene tionenso yozizitsa zina zimene Yesu anachita. Taunapo chozizitsa zina zimene Yesu achitapo ziwiri zina. Alipo ukwati kukana, anasandutsa madzi kukhala vinyo. Chimene chinachi chodabwitsa chimene tinaphunzira programu yathu ya mbuyo. Tsopano tikhaso tikuphunziranso kulowa mu chozizitsa zina zimene Yesu anachita, zimene timaonapo kuti pali maphunziro ambiri amene inunso ndine lero ife ngati Akhristu tikozokhaso ndi maphunziro abwino ambiri amene tingaphunzirepo posatekera kungochiona ngati chozizitsa basi. Nthawi zina muzozizitsa zimenezi, nthawi zina ife ngati anthu timangoona ngati basi Yesu anachiza munthu basi zatha. Koma pali maphunziro ambiri amene ifeyo timayenera kuti tiphunzirepo pa zinthu ngati zimenezi. Chozizitsa chimene tiphunzire pano tilichiona m'buku la Luka chapter chake cha 8 verse yake ya 41 mpaka verse yake ya 56, imene tionemo kuti pachitika zinthu ziwiri zimene anachita. Choyamba, Yesu anachiza mwana wamkazi wa Yairo, ndipo chachiwiri chimene panali mzimayi wina amene Yesu anangomukhudza, ndipo mzimayi uja anangokhudza Yesu, ndipo tiona kuti mzimayi uja anachira ku nthenda imene anali nayo. Ndi zozizitsa izi ziwiri tiziphatikiza chifukwa zinachitikanso nthawi imodzi pamene Yesu amafuna kuchita china panapeza kuti pachitikanso chinthu china. Tikaona zozizitsa zambiri zimene Yesu anachita, zambiri zimene anachita zinali zoti zinachitika mu dera lina limene Baibulo limatifotokozera la Galileya. Mumene tikaona zambiri zimene Yesu anachita, kuchiza anthu, kudyetsa anthu ambiri, kuwathandiza anthu mu zinthu zosiyanasiyana, zonsezi zimachitika kwambiri mu dera limene la Galileya. Ndipo ngakhale tifuna tione chozizitsa chimenechi chinachitikanso mu dera limene la Galileya, komabe timaona kuti Yesu sikuti anali nkuthekera kungochiza kokhayi monga mmene tafotokozera, koma anali nkuthekera kuti amatha kukhazikitsa bata, namondwe pamadzi paja pali zinthu namondwe wavuta pamadzi koma Yesu amatha kukhazikitsa bata. Ndero zoti Yesu amafuna kuonetsa mphamvu yake pa zinthu zimene analenga, zimene zili zoti analenga iyeyo koma ali nkuthekera kozikhazikitsanso bata iyeyo. Komanso tikaonanso malo ambiri Yesu amachotsanso ziwanda kwa anthu ambiri, komanso kuwapatsa atumwi mphamvu, komanso kudyetsa gulu. Timaona zimenezo m'buku la Luka limene lili chapter chake cha 9 verse 10 mpaka verse ya 17. Ndiye tikuona kuti pa zonse zimene Yesu amachitazi zinali zofunikira ndithu kwa inu komanso kwa ine, komanso kwa iwo amene amaziona nawonso zimawathandizira kwambiri kuti akhulupirire mwa Yesu. Ndipo pa nthawi zambiri Yesu akafuna kupanga zinthu zake, nthawi zina timatopeza kuti gulu limakhala kuti linayi pafupi likuona zimene Yesu akuchita. Komanso nthawi zina tipeza kuti pamene Yesu amachita zozizitsa zimatha kuchitika mwina kuseri kwina, anthu amangokawuzidwa akuti wapanga sakuti, koma nthawi zina tipeza sori Yesu amachita zimene anthu ali pamenepo. Ndipo ife zimenezo anthu ena amatha kuyamikira akaona zimene Yesu wachita, chozizitsa chimene wachita. Ena amatha kuyamikira kuti koma munthu yakutithandiza uyu, munthu ngotumidwa ndi Mulungu. Komanso pa nthawi zina zimene akachita nthu yozizitsa pamakhala anthu ena amadana naye, samagwirizana naye kuti munthu amene wachitanso zimene zizo, amaonjezera ngati udani kwa anthu otero. Tikaona buku la Luka chapter chake ya 8 kuyambira verse yake ya 37 mpaka verse yake ya 40, tipezanso kuti zinachitika zinthu mwachonchimo. Tikati tione pa buku la Luka chapter 8 verse yake ya 37, tiwerenge verse yake ya 37. Akunena kuti ndipo anthu aunyinji onse a dziko la Ageresa loyandikira anafunsa iye achoke kwa iwo, chifukwa anagwidwa ndi mantha akulu, ndipo iye analowa m'ngalawa nabwerera. Ndiye tikuona kuti Yesu anachita chinthu chozizitsa chimenechi, atachotsa mizimu yoyipa mwa munthu, anthu ena sanasangalale. Ndipo pa verse yake 37 akuti gulu limene la anthu linanena kuti chani, achoke pakati pathu. Yesu ndipo anachokadi, anakwera ngalawa kuchokapo.
Ndiyani kuti zozizwitsa zimene Yesu amachita nthawi zina kwa anthu ena sizimasangalatsa, samafuna kuti akhale naye pafupi. Chapter 8 verse yake ya 40, pamene kwina akumuchotsa pa verse yake ya 40, ndipo pakubwera Yesu, khamu la anthu linamulandira iye, pakuti onse anali nkumulandira iye. Ndiyeti tipeza kuti pamene ngakhale gulu lina limadana naye pa verse yake 37, pa verse 40, pamene akuchoka mbali iyi akupita mbali iyi, gulu lina la anthu limamulandira. Ndiyeti kuti pa zozizwitsa zimene Yesu amachita, kwa ena amaziona bwino, kwa ena samasangalala nazo. Zimenenso mwina inonso mukhoza ndichitira umboni lero, ukhozopanga zinthu zina zimene anthu ena akhozosangalala nazo, ukapeza ena akurani audandaula nazo, zatheka bwanji kuti zitero, ine sindikugwirizana nazo kuti zitero. Ndiyeti kupeza kunena kuti ngakhale zinali chonchi koma sizinamulepheretse Yesu kuti apitirize kugwira ntchito yake ayi. Ena amamulandira, ena akumukana, koma Yesu anadziwabe kuti ndili ndi ntchito imene ine ndiyenera kuti ndigwire. Ndipo pamene akuchoka uko akupita dera lina limene amamulandira, tikapezano kumene tikapezano chozizwa chimene tichiphunzire kwambiri pano, cha Yairo komanso mzimayi uja amene anamukhudza mala yake. Ndiye tipeza kuti pa zozizwitsa zimene zizi tikozozifora ngati kunena kuti chozizwitsa chimene chikuchitika mkati mwa chozizwitsa chizake. Yesu anali mpulani yofuna upanga izi, koma pamene asanamalizitse kupanga chimene afuna upanga, pakachitikanso zinthu zina. Ndiye tipeza kuti chozizwitsa ziwiri zimezi zinalowana chifukwa choti Yesu amafuna upanga china, koma mkatimo panapeza kuti china chalowerera mkati mwa chizake. Ndiye tiyambe kuchiona zozizwitsa zimenezi kuyambira pa verse yake ya 41. Pa verse yake ya 41 akunena kuti, ndipo onani panadza munthu dzina lake Yairo, ndipo iye ndiye mkulu wa sunagoge, ndipo anagwa pa mapazi a Yesu nampempha iye adze ku nyumba kwake. Pa verse yake ya 40 anthu atamulandira kwina kuchoka, Yaironso anali mmodzi mwa anthu amene anamulandira nawo Yesu. Atamuona Yesu wafika, kuti Yairo anafika pa Yesu, anagwada, koma chimene anachita ndi kumupempha Yesu kuti mubwere ku nyumba kwanga. Yairo anali wamkulu amene amayang'anira mu sunagoge. Koma ngakhale ali ndi udindo umenewu, koma anachiona kuti chinthu chofunikira chifukwa chonena kuti chani, amene akakumana naye ali ndi mphamvu kuposa iyeyo. Ali ndi mphamvu yoyang'anira sunagoge kuposa iye Yairoyo. Ndawo atafika chimene anachita Yairo choyambira chinthu ichi, anagwada pansi, kufuna kuonetsa ulemu, kumupembedza kuti uyu anzanga ali ndi mphamvu kuposa ine. Anakakhala anthu ena kapena anakakhala ngati ife mwina tinakatenga ukulu wathu wakuyang'anira ukulu sunagoge kupita pa munthu ikungoyimirira naye basi. Koma Yairo anapita pamaso pa Yesu kuonetsa kudzichepetsa, ndipo anagwada. Chimene chinampititsa kumene kuti chani munthu ameneyi, pa verse yake 42, chifukwa anali ndi naye mwana wamkazi mmodzi yekha. Akuti chimene chinampititsa kwa Yesu nchinthu ichi, Yairoyi anali ndi mwana wamkazi wa mmodzi yekha. Kodi tingati kuti chinangompititsa fana ndi mwana wamkazi mmodzi yekha? Ayi, koma chilipo chimene anachitikira mwana wake wamkazi mmodziyo. Tupita verse yake 42, wa zaka zake ngati 12 ndiye anali mwana wamkazi wa zaka 12, mwana wake yekha, ndipo anali nkumwalira iye, koma pakupita iye anthu a m'mipingo anakanikizana naye. Yairo mwana wake akudwala, akupita kwa Yesu, wagwada pa Yesu, akumuuza Yesu kuti ndili ndi mwana wamkazi ndi mmodzi yekhayo, ndipo panopa ali nkumwalira. Yairo akugwiritsa ntchito maonera kuti ali nkumwalira, kapena mlembi wa buku limene Luka akugwiritsa ntchito maonera kuti ali nkumwalira. Ndiye chimene ndimakuwuzirani kuti mubwere ku nyumba kwanga, chifukwa kuti mwana wanga wamkazi yekhayo ali nkumwalira. Amene ali makolo akozozimvanso bwino kuposa mwina munthu wina. Amene ali kholo akudziwa uyu ndi mwana mmodzi, ali ndi zaka 12, ndi yekhayo, koma akudwala, koma kudwala kwake ali nkumwalira. Ndeti mmene angazimvere kholo mwina ndi mmene angazimvere munthu wina mwina tikozozimva mosiyana. Komabe munthu ameneyi, bambo ameneyi anali ndi mwana mmodzi. Ndeti ndeke kuti bamboyo amene akupita kwa Yesu kukagwada kuti ndeti ganizire mayi ake kumene analiko kuti anali bwanji. Ndeti tangoganizani.
mayi ake amwanayi ngati analipo anali bwanji kumene aliko, ngati bamba akupita kwa Yesu nkukagwada kukadandaula choncho. Komabe tikuona kuti munthu amene atafika pamene papa akumupempha Yesu kuti ngati kuli kotheka bwanji mutero. Yairo akusiyana ndi zimene timaziona pa buku la Mateyu chapter 8 verse yake 5 mpaka verse yake 13. Pa Mateyu chapter 8 panenso munthu wina amene anakapezanso Yesu chimodzimodzi wa ntchito wake atanali akudwala, koma iye chimene anapempha ndi chani? Anangomuwuza kuti musavutike kubwera ku nyumba kwanga, mukhoza kumuchizirapo mpano, mukhoza kulankhula mawu zikhoza kuyenda kumene aliko. Koma uyo akunena kuti ngati kuli kotheka bwanji mubwere mukandithandizire mwana wanga amene ali nkumwalira. Mateyu ananenaponso za nkhani yomwe tikaona buku la Mateyu chapter 9. Koma Mateyu chapter 9 verse yake 18 Mateyu anakamba kuti Yairo atapita kwa Yesu anayankhula maonero kuti mwana wanga wafa. Pamene apa Luka akunena kuti mwana wanga ali nkumwalira. Nenda zina anthu amene bwanji nkhani imodzi akunena mosiyana. Chimene amafuna kunena nchonena kuti chani? Yairo ponyamuka kupita kwa Yesu mwana wake anali nkudwala ali nkumwalira. Koma pamene Luka ndi anayifotokozera motero mo Luka kuti munthu amene amanyamuka machoka ndi maganizo onena kuti mwana wanga ali nkumwalira. Koma Mateyu ndi pamene amayilemba kuti munthu izatsimikizika wafika pa Yesu walandira uthenga onena kuti chani? Mwana wanga wamwalira. Koma nkhani ndi chimodzi, sakusiyana, angosiyana nthawi yopanga ripoti nkhaniyo. Wina akupanga ripoti akunyamuka, wina akupanga ripoti atafika uthenga utampeza kuti mwana wake watani? Kuti mwana wake wamwalira. Zatsimikizika. Nchifukwa pa buku la Luka chapter 9 verse 49 zine zoti zatsimikizika kuti mwana uja patakali pano ndiye kuti wamwalira ndithu. Pa verse yake ya 50, pa verse 50 akunena kuti buku la Luka chapter 8 verse yake ya 50 akunena kuti koma Yesu anamva nayankha kuti usaope, khulupirira kokha ndipo iye adzapulumutsidwa. Tajowa mavesi angapo koma tajowa pachifukwa. Ndetu peza kuti Yairo wafotokoza kwa Yesu, Yesu mwana wanga ali kumwalira, bwanji mupite ku nyumba. Pa verse 50 Yesu akuyankha kunena kuti usataye mtima iwe, zonse zilongosoka, adzapulumutsidwa. Akutanthauza zoti samwalira kapena sanamwalire kapena afuna kumuwuza kunena kuti akhalabe ndi moyo, ndewe usataye mtima ayi, zilongosoka zinthuzi. Pa verse yake 51 ndipo pakufika iye ku nyumbako sanalozere wina kulowa naye pamodzi koma Petro ndi Yohane ndi Yakobo ndi atate wa mwana ndi amake. Yairo atamudandaulira Yesu kunena kuti mupite ku nyumba. Yesu anati ndipita. Ndiye satanyamuka kukafika ku nyumba kuja anakafika dumwe uja kupeza kuti mwana uja adwala wamwalira. Ndiye atafika kumene kuja tsopano tupeza kunena kuti Yesu akunena kuti anthu nonse tulukani, sunthani kaye panakali pano. Ndiye akuti analowa ndani? Analowa Yesu mnyumba muja, Petro, Yohane, Yakobo ndi makolo ake a mwana uja, mayi ake ndi bambo ake. Ndiye anthu onse awatulutsa. Koma muoneza pazonse zina zimene Yesu amachita pagulu, koma ichi chokha anati anthu ena tatulukani. Ndiye Yesu ndi atumwi ake aja ndi makolo ake okha amene anali mnyumba muja ndi mwana uja. Pa verse yake 52 ndipo anthu onse anali kumulirira iye ndi kudziguguda pachifuwa, koma iye anati musalire pakuti iye sanafe koma wagona tulo. Ndiye Yesu akuwawuza anthu aja kunena kuti atafika pa nyumba ya imfa ija pamene pachitika maliro kapena pasiku atafika paja kuona anthu akulira, ndiye Yesu anati musadandaule pano, sanafe, musalire. Pena umaziganizira kuti Yesu anali ndi anthu ena amene amamukhulupirira ena samamukhulupirira. Ndiye akuyankhula zimenezi akuchita umono kuti munthu amwalira, ndiye Yesu akunena kuti musalire, sanamwalire. Koma akupeza anthu akudzimenya pachifuwa, koma Yesu akuti musalire, sanamwalire. Zimangondikumbutsa zimene zinachitika buku la Yohane chapter 11 verse 35. Yesu anapita kwa Lazarus, ataona mene zinthu zili Yesu anamva chisoni, ndipo Yesu analira.
imatoza yonjo. Pa chapter 11 verse 11 buku la Yohane Yesu anayankhula mawu amene ayankhula apa kunena kuti ankanena za Lazaro kuti Lazaro sanamwalire wangogona. Ndapasa kunena kuti musadandaule, Yesu mwana uyu sanamwalire. Kwa anthu amene amamukhulupirira Yesu mwina uthenga unaumva bwino, koma kwa anthu amene samamukhulupirira Yesu sunimpoti uthenga unafika mwabwino mwa iwo kuti sanamwalire bwanji pamene munthu liliono ndi munthu watani uyu mmwalire. Pa verse 53 ndipo anaseka iye pwepwete podziwa kuti anafa. Yesu pamene ayankhula kuti sanamwalire anthu anamuseka kuti koma munthu uyu zimene akunena kuzidziwa uyu. Nda kuti anthu aja anamuseka. Pena zimangondikumbutsanso zimene zinachitika m'buku la Genesis. Sara atawuzidwa kuti adzakhala ndi mwana, nayenso zinamuseketsa. Sizingatheke zimene munenazo. Ndandunso Yesu atanena kuti mwana inu sanamwalire ndimudzutsa ali moyo. Anthu anamuseka. Anthu aja amadziwa kuti munthu wamwalira ndipo kana kuti sanamwalire ufuna unena kuti chani? Mudzamupulumutsa mufuna unena chani? Popeza munthu akamwalira basa wamwalira, ife tikulira kuti munthu wamwalira. Anthu anasiya zoti anambomuseka Yesu ka. Koma zimene akamba mkuluyu akamba ziyani. Pa verse 54 ndipo iye anamugwira dzanja lake nayitana nati buthu tauka. Anthu anakumeja kuseka koma Yesu anati yani? Anamugwira dzanja lake nkumuza kuti buthu mtsikana iwe tadzuka. Ndikuti anthu akuseka koma anthu ena watulutsa ophunzira ake okha makolo ake ndi amene ali penepo. Ndikuti anthu ena ali panja paja kuti tive tione kuti zikhala bwanji imenepo, tione kuti zikhala bwanji pa munthu wamwalira uyu. Koma Yesu anamudzutsa. Anamuza kuti iwe tauka. Pa verse 55 ndipo mzimu wake unabwera ndipo anauka pomwepo, ndipo iye anawawuza kuti ampatse kanthu kakudya. Akuti Yesu pamene anamuyankhula zimenezi mtsikana uja anadzuka. Sindidziwa amene anakali panja aja kuti atamva kuti wadzuka kunali zorani fa amaseka kuti zimenezi sizingatheke. Komabe Yesu mwini mphamvu amene wachita kale zozizwitsa zambiri, komabe anthu ena sakumukhulupirira. Koma Yesu anati kabuthu mtsikana dzuka, ndipo kuti mzimu wake unabwereradi mwa iyeyo. Pa verse 56 ndipo atate wake ndi amake anadabwa, ndipo anamulamulira iwo asauze munthu aliyense chimene chinachitika. Zitatero makolo ake anadabwa, anangogwira kwa moto. Zachitikadi izi. Pena umaona kuti okay, amadabwa chani pamene amapita kwa Yesu kuti mwana wake akudwala ukamuchize. Amakhulupirira Yesu amuchiza, koma zoti mwina angamudzutsa atamwalira mwina samakhulupirira chifukwa pa adabwa. Zatero. Kapena mwina akhoza kukhala amadabwa kuti ina amadzoti Yesu akhoza kuchiza, Yesu akhoza kudzutsa, koma amadabwa kuti zachitikiradi ife mwina nkutheka amadabwa aso kudabwa uno ipoyo. Komabe anadabwa. Koma Yesu anawuza kuti musauze anthu zimene zachitika basi. Yesu anawuza kuti mpatsenso chakudya atu ameneyi adye. Yesu mwina afuna mphamvu zake zibwererenso. Ndeti kuti munthu ameneyi wapita kwa Yesu kadandaula, ali kumene kuja mwana wake ali nkumwalira, koma uthenga unafika kuti mwana wake wamwalira, ndipo Yesu ananyamukadi kupita kumene kuja mpaka anakamudzutsa. Koma zisezi zisanachitike, munthu uja anapita kwa Yesu, wamudandaulira Yesu, Yesu akunyamuka kuti adzipita kunyumba kwake, ulendo unadzachedwa pang'ono. Chinachedwetsa nchani? Paja timanena kuti panachitika chozizwa pakati pa chozizwa chizake. Panachitika nkhani. Tibwererenso ku verse 42 kwa buku limene la Luka chapter chake cha 8 pa verse 42. Chifukwa anali naye mwana wamkazi mmodzi yekha wa zaka zake ngati 12, ndipo anali nkumwalira iye. Koma pakupita iye anthu a mipingo anali kukanikizana naye. Ndeti munthu uja Yairo uja anapita kwa Yesu kumupempha Yesu anapita nyumba kwake, Yesu avomera, Yesu akunyamuka kuti adzipita nyumba kwake. Popeza panali pali chigulu akuti anthu anali kumpanikiza. Ndeti Yesu akunyamuka kuti apite akamuchize mwana wake amene sanamwalire koma ali nkumwalira. Pa verse 43 tsopano, ndipo mkazi
anali ndi nthenda yachidwalire zaka 12. ndipo anapeza kuti pachigulu paja panalinso mzimayi wina kapena mtsikana wina kapena mkazi wina amene analinso akudwala nthenda yachidwalire kwa zaka 12 naye. Womwe ali zaka 12, mtsikana ali zaka 12, mzimayinso ali pakati pachigulu paja alinso wakhala kudwala kwa zaka 12. Analinso mmodzi mwa chigulu chimene chimagundana ndi Yesu pamene paja. Ndipo akunena kuti amene adasudzula asing'anga aza moyo wake zonse, ndipo sanathe kuchiritsidwa ndi mmodzi yemwe. Akuti mzimayi wa zaka 12 anayesetsa kupita kwa asing'anga. Mene akamba za asing'anga sakamba za sing'anga asing'anga amene timadziwa, koma akamba kuti anali kuti wayesetsa wapitapo kwa anthu ngati madokotala kuti amuthandizire, koma kuti zinalephereka. Akuti china chilichonse anayesera. Ndazi zino ngakhoruwa kudwala munthu uvutika ukava uku kuli munthu umapita, uku kuli chakuti umapita. Akuti mzimayi amene anayesera njira imeneyo ngufika kuti zalephereka. Koma pamene zinalephereka anakapezeka nawo pachigulu paja pa Yesu. Ndiye kuti Yairo akumuwuza tenga Yesu kuti ndizipita mu nyumba kwanga. Mzimayi ujanso ali pamene pachigulu pamene pali anthu paja kuti na Yesu akapeze nawo thandizo. Pa verse 43, ndipo mkazi anali ndi nthenda yachidwalire. Pa verse 43 imene tayiona ija, pa verse yake ya 43 tifuna tipangenso observe chinthu imene chofunikira kwambiri. Luka pofotokoza za nthenda imene wafotokozapo zinthu zitatu. Anali amadwala kwa zaka 12, komanso Baibulo imafotokoza anali kuti matenda ake amapanga magazi kwa zaka 12 zimenezo, komanso anayesako kupeza thandizo. Pamene amapita kwa Yesu sura amangopita kuti basi nkoyamba kumene kuti mwina naneso nkayeseu. Wayesa ukanika nkuvota ukunso kuliyesa naneso mwina mpite kumeneko. Ndiko kuti wadwala amene kwa nthawi yayitali komanso anali kuti wayesapo. Ukakhala kuti munthu ufuna thandizo wayesera njira zambiri ndipo zakanika, mwina peno mataya mtima, koma zimayi sanataya mtima. Anali ndipitabe kwa Yesu kumeneko, ndipo anabweradi kwa Yesu kumeneko. Ngakhale Luka afotokoza zinthu zonsezi, koma ndikaona buku la Levitico chapter 15 verse 25-27 imatiuza kunena kuti munthu amene amadwala nthenda ngati imeneyi anali odetsedwa, samene okhala pa chipiringu pathu. Ndipo munthu ukamugunda nawenso makhala odetsedwa. Luka zimene sananene. Koma tupeza kuti mzimayi amene anenso pa chipiringu pathu pamene anthu akugundana. Ndipo potengera lamulo la Mose nali mzimayi amene amadetsanso anthu ambiri pa chipiringu pamene pacha. Ndiyo pamene tikupeza kuti Yesu koma chimene akuyendera pa chigulu chimene chinchani akunyamuka kupita ku nyumba ya Yairo. Kwa mzibambo uja amene mwana wake akudwala. Pa verse yake 44 anadza pambuyo pake, ati mzimayi uja anadza pambuyo pake pa Yesu nankhudza mphonje ya chovala chake. Akuti mzimayi uja Yesu ali kulali pa chigulu, ati mzimayi uja anangopita kangogunda pakakona kachovala kangogunda pakakona ka. Basi chimene anachita chimenecho. Chinachitika ndi chani? Ndipo pomwepo nthenda yake inaleka. Akuti atangogunda Yesu uja tha, ndaimwe nthenda yake inaleka. Tikumbukire pali chigulu anthu akugundana, koma yanangopita kangogunda ningogunda kukamala yako. Akusiyana ndi Yairo, chifukwa Yairo anapita kuyankhulana ndi Yesu, koma sanaganize konse zoyankhulana ndi Yesu, sanafunenso zoyankhulana ndi Yesu, wanangoti ningomugundako munthu amene ndikamugunda ndipeza kusintha kwina. Ndipo atamugunda akuti nthawi yomweyo nthenda yake inatha. Ndiye tikupeza kuti uyu pachitika chozizwitsa pakati pa chozizwitsa chizake, ndipo Yesu akuyenda koma munthu wangomugunda. Pa verse yake 45 ndipo Yesu anati, wandikhudza ine ndani? Ndi ati Yesu paipa chanene kuti kodi amene wandikhudza ndani pano? Takuganiza ndi pali chigulu cha anthu, ndi mzimayi wangogunda kakona kachovala, ndi Yesu akunena kuti wandikhudza ndani pano? Koma pamene onse anakana, atali sanakana kuti sindakukhudzeni. Sindidzoti anthu amakana chani? Chifukwa anthu agundana naye ndithu koma akukana. Koma Yesu akunena kuti wandikhudza ndani? Ndidziwa munthu wandikhudza. Ndi atali sanakana. Koma Petro anati, koma Petro ndiwo akukhala naye anati, Ambuye, anthu aunyinji ali kukankhana ndi kukanikizana. Ndi Petro anati, koma Yesu, mukuona chigulu chili panochi, anthu akukankhana, anthu akugundana, ndipo anthu akupanikizaneni. Koma Yesu anati, wina wandikhudza ine,
pakuti ndazindikira ine kuti mphamvu yatuluka mwa ine. Ndi Yesu anati zoti anthu akugundana nanu ndiudziwa, koma ndikudziwa kuti wina wandikhudza ndifanira chike njani. Ndazindikira chifukwa choti mphamvu mwa ine yatulukamo. Ndikupe kuti ena aja samamvetsa kuti Yesu afuna kunena chani, chifukwa anthu akugundana ndithu, koma kuti pali wina amene wandikhudza ndipo mphamvu mwa ine yatulukamo. Zoti mphamvu yatulukamo anthu ena aja samadziwa, koma Yesu mwini wake akudziwa. Pa vesi yake ya 47, ndipo mkaziyo pakuona kuti sanabisike anadza ndi kuthunthumira nagwa pamaso pake nafotokoza pamaso pa anthu onse chifukwa chake chakunkhudza iye, ndi kuti anachiritsidwa pomwepo. Ndakuti zimayi uja ankaona ngati kuti zibisika, koma atazindikira kuti sizinabisike, yekha anangobwera poyera kuti ndine amene ndakukhudzani, ndipo pamene ndangokukhudzani nthenda yanga yatha. Ndikuti anthu aja amakana kuona kuti palibe amene akukhudzani, tsopano kodi mwankhudza ndinu eti? Ndikuti Petro situdziwa naye ananena chani, chifukwa Petro amene anthu akukhudzani ndithu, koma zimayi chanoti ndine. Ndikuti zimayi chamaona ngati zimene afuna kuchita zozibisika pamaso pa Yesu, koma Yesu akunena kuti apanso panali phunziro lofunikira kwambiri imene lingaphunzire kuti ndazira timaona ngati zimene tupanga Mulungu sangadziwe, Yesu sangadziwe, koma Yesu akunena anadziwa. Ngakhale panali chipwirikiti anthu ena onse sanadziwe, koma Yesu anadziwa. Ndikuti pamene ife tili Akhristu tili ziganizanso ndimenecho kuti ndazina ukhoza kwa anthu azako, koma Mulungu Yesu amadziwa. Anthu azako sangadziwe. Ngati mene zinalira pale Yesu sanadziwa, pano tikugundana palibe nkhani, pano tonse tikugundana ndithu. Pa vesi yake ya 48, ndipo iye anati kwa iyetu, mwana wanga, chikhulupiriro chako chakupulumutsa iwe, muka ndi mtendere. Ndi Yesu anati, mwana wanga iwe, chikhulupiriro chako chakupulumutsa. Chakupulumutsa bwanji? Anangopita kunkunda Yesu. Basi anakopera kuti ngangokunda uyu apa ndichira ndithu, pali nthawi anachira. Ndi Yesu anamuwuza kuti pita muka ndi mtendere. Takuganizani Yesu azikuwuza zimene zoti mwana wanga iwe pita ndi mtendere. Ndimene zikakhalira tsiku loweruza anthu ena akawuzidwa mawu amenewo, mwana wanga pita ndi mtendere, kasangalale moyo wako wonse. Ena zikawuza kuti iwe siwe mwana wanga, pita kazunzike moyo wanga wonse, fa Yesu ndamene akaweruza. Ndi takuganizani Yesu akuwuzeni inu kuti mwana wanga pita ndi mtendere, kapena muka ndi mtendere. Ndeti kuti pali fanizo limene linachita, pali chozizwa chimene chinachitika pakati pa chozizwa chizake. Yesu anali cholinga chopita kukachiza mwana wa Yairo, koma ali pa ulendo uja unachedwa chifukwa chake chani, wina anamukhudza. Ndoti pamene Yesu wazindikira kuti wakhudzidwa, ndipo winanso anachira. Ndipo atapita kumene kuja mwana wa Yairo anakataninso anakadzutsidwa chifukwa Yesu anakapezeka pamenepo. Ndiye kuti pa zozizwa ziwiri zimenezi, chozizwa chimene chochitika mkati mwa chizake, pali maphunziro akulu kupatula osiyana amene tafotokozacho, amene ndine tisangochiona ngati chozizwa basi, koma pali maphunziro akulu amene tikamachiona zimenezi tiziphunzirapo. Choyamba, munthu uli ndi ufulu otsata Yesu kapena kunkana. Taonapo mbali ina Yesu inankana, koma mbali ina inamulandira. Yesu amafuna timutsate, koma satikakamiza. Ukhoza kusankha kutsata Yesu, ukhoza kusankha kusatsata Yesu. Basi tikatoona chipiringu cha anthu imene chingatsata Yesu, sanachita chikoka, sanachita chikakamiza, chinasankha chokha. Inunso lero mukhoza kusankha kutsatira Yesu kapena kusatsatira, koma zili zotsatira zakeso. Chachiwiri, kuti tikafika pamaso pa Mulungu timafika modzichepetsa. Taonani Yairo, taonani mzimayi uyu amene mkazi uyu amene anachizidwa. Mkazi atazindikira Yesu wazindikira, aona anapita modzichepetsa, anagwada pamaso pake nafotokoza pamaso. Yairo anapita pa Yesu anachita chimodzimodzi. Kodi inu ndine tikamafuna kuyankhulana ndi Mulungu wathu timadzichepetsa? Mupemphero timapemphera modzichepetsa, timapemphera movomekeza kuti zonse zili mphamvu yonse ili ndi Mulungu. Phunziro lina limene lingaphunzire ndi chinthu ichi, pamaso pa Mulungu palibe chobisika.
Mzimayi jangaona kuti abisika ngongunda popeza pali chipwirikiti. Koma zinachitika choncho ngati ngakhale anthu asadziwe koma Mulungu amadziwa. Nthawi zina anthu timabisa, ife ngati Akhristu timabisa machimo athu kwa abale athu. Koma sizitanthauzira kuti popeza abale athu sakudziwa ndi Mulungu sakudziwa. Mulungu amadziwa ndithu. Phunziro lina limene ngaphunzirepo ndili. Mdalitso wa Mulungu pena umachedwa pa zifukwa koma umafika ndithu. Tangoganizani Yairo atadandaula kwa Yesu, munyamuke mupite nyumba kwanga. Ndi pamene akunyamuka Yairo amati tendeni mwachangu mwina. Koma pamene akuyenda akakumana ndi mzimayi uja akankhudza. Ndiyoti Yesu akuyima akitsakayiza ulendo. Akupanga kaye za mzimayi amene wamukhudza. Wandikhudza ndani? Wina wandikhudza pano. Ndiyani akuganizani Yairo uja mulungu wake mayenda zotani kuti kuti koma tikafikadi uhu. Komabe pamapeto pake Yesu anakafika. Pali phunziro lalikulu. Ndayi zina mdalitso wa Mulungu umachedwa chifukwa cha zinthu zina. Koma ngati unakonzedwa kuti udzatifikira ife umafika ndithu. Ndipo udzativeza ndithu. Phunziro la namba 5 iso imene ngaphunzire ndi chikhulupiriro nchofunika komanso ntchito. Mzimayi uja anakhulupirira kuti nkangokhudza kona ya mala ya Yesu ndikapeza bwino. Koma ngakhale anakhulupirira pamene uja anachita ananyamuka kupita kukakhudza. Ndayi zina pala anthu ena amakhulupirira chofunika nchikhulupiriro, chikhulupiriro chopanda ntchito ndithu. Tiyeni tikhale nchikhulupiriro koma cha ntchito. Tiphunzirepo phunziro lina. Tikhale anthu odalira Mulungu tikapeza vuto. Yairo mzimayi uja anadalira. Mzimayi uja ndi Yairo sanadziwe kuti tikangopita kwa uyu apa ndi tikapeza ndithu thandizo. Tiyeni tikhale odalira Mulungu. Phunziro lina namba 7 imene ngaphunzirepo ndawo. Nthawi zina timakamalizira Mulungu malo moyambirira Mulungu. Komabe Mulungu amatithandiza. Mzimayi uyu itanena kuti atanayesa konse kumene anayesa zithandizo zonse. Koma atalephera. Kena ngomaliza nati ndipite kwa Yesu nkakhudze. Anakapeza thandizo. Chipatso zinonso ndine nthawi zina tilipo anthu ambiri amene tikapeza vuto timambira kayo katsatira njira zina. Kena kuti kalephera mwenye kumati koma kuti munapita ukapemphera kwa Mulungu. Mwina tikayese kumeneko. Koma Mulungu akuti sizinena kutero. Tizithamangira kwa Mulungu choyambirira. Mzimayi anakangofikira kwa Yesu poyambirira. Sanakavutika kuyenda mwasing'anga onse anayendaje. Anaononga mwinanso ndalama zambiri. Koma anakapeza thandizo kwa Yesu laulere. Tiyeni tiphunzirepo Mulungu kapena Yesu asakhale omaliza mu zinthu zathu. Koma timuyambirire. Thandizo lake limakhala laulere, limakhala lachangu komanso amatithandiza. Phunziro la namba 8 imene ngaphunzirapo ndili. Ulemerero wa kuthupi kapena wa kudziko usatipangitse kuti ife tikhale odzikweza pa zinthu za Mulungu. Yairo anadzichepetsa. Pala anthu ambiri masiku amene amadzikweza pa zinthu za Mulungu chifukwa cha ulemerero, chifukwa cha mphamvu zimene nazo za kudziko. Koma Yairo anapita pamaso pa Mulungu akhale oyang'ana sunagoge kugwada kuti athandizike. Awa ndi maphunziro amene ngaphunzirepo pa zozizwa zimenezi. Pa chozizwa chimene chinachitika mu chozizwa zake. Mzimayi uja anachizidwa, mwana wa Yairo anadzutsidwa. Tiyeni tikamaziona zozizwa izi tisamangoziona ngati zozizwa kuti Yesu wachizayo watere. Izi zinalembedwa kuti inu ndine tiphunzire, tikhulupirire Yesu, zitithandizire kukonza moyo wathu wa lero. Mnali ndine programu ino m'bale wanu Vinjelo Gondwe. Tikumbukire kuti programu imene amatipatsira ndali Longo School Biblical Studies mwina tikokhala ndi funso kapena ndimanga zokhuza programu imeneyi. Nambala ndi imeneyi 0 ufikiranso nthawi ina Mulungu akudalitseni nonse. Amen. Mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona wopirira. Mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona